Dámy a pánové, krásné pondělní odpoledne, chtěl jsem říct podvečer, ale pak mě ta věta nedávala moc smysl. Je po 9. epizodě. Jsme v trošku netradičním složení, protože nejde úplně klasickou reakci, na kterou jste zvyklí, ale dneska jsme si tady pozvali vyřazenou Sarah, a.k.a. Vanily. Sarah, vítej a děkujeme moc, že jsi udělala z Brna čas. Ahojte. A samozřejmě stálice teď už Johnny s tím, že Honzu a Johnnyho potom samozřejmě jako klasicky uvidíte v dalším díle, který budeme teprve točit. Johnny, vítej. Díky, krásný podvečer. Jak se máte, přátelé? Je to taková trošku otřepaná otázka, ale je to takový nejlepší icebreaker, bych řekl. Takže vy jste vlastně oba včera byli na premiéře, která byla tady v Praze. Jaký jsou pocity? Jaký to bylo vidět Sarah ten svůj v uvozovkách vyhazov a jak jsi to vnímal ty, Johnny, potom? Tak ja už som mala tú možnosť to vidieť týždeň dopredu, lebo som mala nejaké podcasty, takže pre mňa to nebola novinka, vedela som, na čo mám čakať. Mala som nejakú možnosť ten týždeň sa s tým nejak ako dať dohromady, urovnať si nejaké veci, proste pripraviť sa na to, že to uvidím na platne pomedzi proste široké platno ľudí. Takže pre mňa to bolo asi fajn to vidieť. Trošku ma rozhodili baby, ktoré začali vedľa mňa plakať. Proste hovorím, že neplačte, lebo potom budem plakať aj ja. Ale inak ako fajn. Potom som mala vlastne besedu, takže to bolo úplne super a myslím si, že proste iba nadišiel môj koniec a v pohode. Musím říct, že byla super ta beseda. Ďakujem. Seděla tam vepředu úplně suverénně s moderátorkou. Markus Kruk tam byl vlastně vedle, že jo, ještě. Aj Bára. A Bára, no, přesně tak. A bylo to fakt moc zajímavý. Pojďme začít teda možná od začátku. Mě by vlastně tím, že tady mám teďka hráče z té první série, ale zároveň Sarah, ty jsi byla teďka v té druhé, zajímalo by mě, jaký byl ten začátek, protože Johnny, jestli se nepletu, ty jsi neprocházel castingem, nebo? Ty jsi už byl vybraný, Sarah, ty jsi s castingem prošla, jestli se nepletu. Jak jsi to vnímala, ten casting? Jaký to bylo už vlastně vědět, do čeho jdeš a stejně vlastně trochu žít v té blažené nevědomosti, která tě potom na tom křivoklátě potkala? No, tak akože ja si myslím, že na to sa nejak extrémne pripraviť nedá. Sú tam nejaké očakávania, ale ja si tak celkovo hovorím, že čím viac očakávaní človek má, tým potom môže byť viac sklamanejší, takže som sa práve že snažila všetky očakávania úplne vypustiť a práve tešiť sa na to, čo príde, čo môže prísť. A tešila som sa proste celkovo na ten proces fungovania celej tej show, pretože to som v živote nezažila. Takže ja som potom bola prekvapená. No a čo sa týka tých castingov, tak ja neviem, ja som bola prekvapená, keď mi prišla vlastne pozvánka na prvý, to som bola nadšená, si hovorím, že preferovaná ja, mňa si vyberáte, takže som prišla na prvý casting, bolo to super, ja som sa cítila strašne skvelo, potom sa ma vlastne doma pýtali, že no tak čo, ako, čo si tam hovorila, hovorím, ja neviem, ja si to nepamätám vôbec, ja som mala úplne čierno pred očami a potom v podstate druhý casting a zrazu som tam bola, no. Johnny, myslíš, že pro tebe ta pozice teda byla v tom případě jednodušší, když byl vlastně už jakoby předkástěnej a předvybranej a šel si zrovna do toho dění? Jenom super, chci připomenout, že se bavíme o těch castingách, protože jak je teď otevřený třetí kolo, tak se na to na těch afterparty hrozně lidi ptají, zajímá je to a je to, co teď spousta lidí řeší. Takže perfektní téma za mě. Já jsem byl předvybraný, jakože mě oslovili, ale stejně jsem musel jít jako na nějaký kamerový zkoušky a jestli umím lhát na kameru a takové věci. Takže nějakou částku jsem stejně jako musel projít pak. A uměl si lhát, protože jako naprosto upřímně mám tady jedny z mála lidí, u kterých jsem si obou jistý, že byste vlastně jako zalhat úplně neuměli před tou kamerou. Jo, Sarah už vlastně jenom tím, jak se celou dobu na tom křivoklátě chovala a vlastně Johnny, tebe se měl možnost poznat už trošku víc, už se nějakou dobu známe a taky bych dal za vás oba jako ruku do ohně, že vlastně nelžete a že věrní jste. To by krátce jsme nedopadli jako zrádci, to by si nás pak nevybrali. Super, že si to myslíš. Ono, tak trošku... Tak ja už napríklad naposledy, čo je hmatateľná lož, tak teraz vlastne v tej 9, čo som tam hovorila, že by som neprijala
vydieranie. Tak to som povedala pri tom gulatom stole, lebo som vedela, že im nemôžem povedať, že by som to prijala, pretože by som bola ešte viac ohrozená, tak už iba to som zalhala. Takže ja lhať umím, samozrejme, že v reálnom živote neklamem, pretože kým nemusím, tak nie, pretože vždycky viem, že každá lož vyjde najavo. Takže to nerobím, ale samozrejme, že si myslím, že viem klamať a aj na castingu som podľa mňa klamala super, pretože neprišli ani na jednu z mojich lží. Tak prozradíš nám jedno? Přesně tak, jsme zvědaví oba dva. Tak ja som to poňala tak, ja som si povedala, že tie najlepšie klamstvá sú také, ktoré sú polopravdivé a postupne sa z toho urobí nejaký príbeh. Takže ja som mala svoju lož zakomponovať do rozprávania o sebe. Takže ja som proste spustila a veľmi veľa vecí som si tam napríklad vymyslela. Ja neviem, že som povedala, že viem malovať, že milujem malovanie. Rozprávala som tam o malovaní, ako milujem, keď sa miešajú farby do seba. Proste úplne také niečo som tam povymyslela. Potom som tam hovorila niečo o rodine, som začala rozprávať, som si tiež povymýšľala. Strašne veľa vecí som si vymyslela. Lebo ja zase takéto veci si hovorím, že to je ako nejaká alternatívna realita, takže som to nebrala zase až tak, že by to bolo niečo náročné pre mňa, tieto polopravdy. To nebyla lež, to byla alternativní realita akorát. Ano. Johnny, ty jsi taky něco takového musel podstoupit, když chodil na ty kamerové zkoušky, nebo to by se tohle teda úplně jako celý vyhlo? Podle mě to musí všichni tak nějak vyzkoušet trošku, jestli jsou dobrý hráči, tak si je tam tak otestuju a ještě pro ty budoucí je tam super pocit, že nevím, jak to bylo u vás, Vanilko, ale u nás to bylo tak, že jsme skoro vůbec neviděli tu komisi, že jsme byli osvětleni jako nějakého policejního výslechu, takže my nevidíme je a oni vidějí nás a za takový to jako osvětlení, jako když hraješ na jevišti a nevidíš do toho hlediště. A teď ti řeknou, tak se postav sem a teď tam jako zkouší taková komise jako hlasy, taková malá maturita mi to přijde. Ja som sedela na stoličke, ja som nestála, osvetlenie bolo, ale nie až tak silné, takže na baru som videla a v podstate tam bol ešte niekto s ňou, tak videla som v podstate na všetkých. Samozrejme, sústredila som sa pomerne na kameru, mala som sa dívať na kameru, takže ani nejak som sa na nich moc nesústredila, no. Tak to jste měli mírnější, my jsme museli stát na značce a takový silný protisvětlo. To bylo jako super. Možná do toho rychle skočím jenom s technickou. Johnny, kdyby ti šel trošku zesílit mikrofon, vidím, že, nebo i možná Sarah, nevím, jak slyšíš Johnnyho, ale je to trošku hůř. Jo, slabšie, no. A je to lepší, když si to dám blíž k puse, nebo... A nebo mluvím jsem do počítače. Mluvíš do počítače, kamaráde. Dneska mám blbý mikrofon, tak musím být blízko u vás. Takže krátká technická pauza. Dobře. Zeptám se v obou. Co byste dneska doporučili, kdyby se někdo, já, chtěl hlásit do třetí série? Ale za mě určitě ta autenticita, jako být sám sebou, mít dopředu připravený. Hodně, když jsme tykom tam byli včera v tom kině, tak se hodně povídalo. Byla tam právě i Bára, vybraná casting manažerka a povídala o tom, podle čeho vybírají s Markusem. A lidi chtěli vidět, jaký typ je ten ideální, který tam vezmu. Ale oni chtějí jako pestrý typ, aby ty lidi byli odlišní, takový lidi, kteří se třeba normálně úplně nepotkají, byli ničím zajímaví, byli zapamatovatelní, měli za sebou nějaký příběh. Celkem výhoda byla, když to trošičku nějak ty zájmy, koníčky nebo práce souvisejí s tou hrou typu, že když je člověk detektivní vyšetřovatel, tak to může být super, nebo asi tak není dobrý být jako vrah. Hlásili se tam nějaký lidi, co akorát zešli z toho z vězení a myslím si, že ty nepatří mezi ty první, který by tam vybrali, když by to bylo možná divácky zajímavý. Jakože myslíš, jakože konkláve vraždí, druhý den se bohužel ráno někdo neprobudí, je mě to líto, jako máme tady vraha. Byla neherní vražda, to se nepočítá. No Sarah, a ty... Ja si myslím, akože súhlasím, čo hovorí Johnny. Ja som napríklad ten typ človeka, ktorý nemá nič spoločné absolútne s týmto konceptom, čo sa týka povolania alebo štúdia a vlastne asi ani koničkou. Takže ja iba jediné čo, tak som fakt, že hráčka, milujem deskovky a tak. Ja si myslím, že mňa vybrali asi podľa mojej osobnosti, podľa mojej povahy, podľa toho, aký som človek, komunikatívny. Tuším, že ten pomocný režisér mi povedal, že ma vybrali aj preto, že vlastne som dosť otvorený človek, čo sa týka práve tých napríklad, že emócií, že mi to pekne vidno na tvári, že keď som prekvapená, tak tam tie moje výrazy sú, že to
Prostě tam To je byla podle mě všetko. nejlepší z celý mně ta vaše dvojka připadá taková studenější, že všichni ty emoce hrozně nedávaly najevo. A ty jsi byla jediná, jako u té naší jedničkářky, kde se dávaly ty emoce najevo, že když dávají někoho do rakve a mají ho pohřbít, tak ostatní ani nesundají čepici a u tebe se objeví aspoň jako zasazený oči. Takže podle mě ta lidskost je super, že tam je. A Takže, povídej. no, takže toto bol asi taký, že prečo vybrali mňa. Takže tam fakt, presne ako si povedal, že oni vyberajú rôzne typy ľudí, len proste musia byť tí ľudia, nechcem povedať, že nutne extroverti, ale proste musia mať nejaké to vystupovanie pred tou kamerou, pretože predsa stále, aj keď to je hra a veľa ľudí, aj takých tých tichších, takých tých introvertnejších, čo možno by neboli s tými kamerami vžití, tak by boli skvelí hráči, ale treba myslieť na to, že oni stále to dávajú proste von do tej televízie, takže tí ľudia musia proste nejak zapôsobiť na tej kamere. Preto sa aj ten casting nahráva, aby si to mohli pozrieť. To vlastně přesně říkal Markus Krug, že existují něco v zahraničí jako ty profesionální reality show hráči, který obmetají jednu show za druhou. A dávali jako příklad MJ, jak přišel teď v tom díle a začíná tam tancovat a hodně dobře pracuje s tou kamerou, že to je zapamatovatelný. Říká, že ne všichni by museli být takový jako showmeni, ale že to je velmi dobře zapamatovatelný, kamery to mají rádi, diváci to mají rádi. Takže jeden z těch typů, který Markus zmínil, že by mohl být jako zajímavý, je ten typ à la televizní showman. Aha, tak je na čem pracovat aspoň. Tak dobře, že to vím. Děkuju oběma. Tak pojďme se posunout. Příjezd na Křivoklát. Co jste prožívali? Protože pro Johnnyho věřím tím, že to vlastně v těch Čechách nikdy neviděl. To muselo být něco absolutně wow. Sarah, pro tebe mělo to stejný efekt? Nebo tím, že jsi tu jedničku předpokládám viděla, tak už vlastně si říkala, hele, já už tak jako tuším, vím, co by se tam mohlo jako dít. Jsem taková jako, nebo cítím se minimálně připravená. Tam to bolo prekvapko, my sme mali ten vlak. To bol šok. Vlak bol šok a ja už som vedela od toho vlaku, že už nič nebude tak, ako som si myslela, že môže byť. Takže my sme tam prišli v noci, lebo nám vlastne, ja som sa pýtala šaperonov, že teda, že čo ideme dneska, že pojeme na hrad, alebo čo, oni, že nie, že proste iba dneska chvíľko natáčanie bude a že potom pojete naspäť, tak som si myslela, že bude iba nástupište, lebo že to malo byť do 2 dní, takže proste to dajú, to návšteva toho hradu na druhý deň. No, lenže my sme ešte nakoniec večer šli na hrad a to nikto nečakal, tam zrazu ohne, tí ľudia v tých maskách, bolo to úplne wow, neskutočne, naozaj, že mala som sánku až pri kolenách. Bylo to trochu jako na Bradavicích takový to, jak člověk jede tím vlakem, co kouří. Crazy, to bylo brutálne, úplně. Čistý Harry Potter. Takže tohle je vzkaz pro všechny Potter fans, jestli vám ještě doteďka nepřišel dopis, neváhejte, třeba vám ještě přijde. Pošlete si o mě do zrádců. Já jsem úplně ztratil niť teďka Čiblenti. Prvé pocity z hradu. Tak, oba dva jste neznali tu skupinu lidí, která tam šla. Jaký byly ty vaše první pocity, když jste tam viděli vlastně úplně, jako nechci říkat neznámí, protože takový ty slavnější samozřejmě v tom okruhu předpokládám, že známí byli, ale pro vás vlastně lidi, který jste do té doby třeba neúplně viděli? Neviem, či idem ja, alebo ty. Zajímalo by mě to u obou. Tak začnem ja. No, pre mňa ani známi ľudia neboli známi. Za to sa stydím, ale je to tak, jediný, koho som poznala, bol Čestmír, Danielku som vôbec nepoznala, Kateřinu som nepoznala, Marcela som nepoznala. A kto tam ešte bol taký známy? To je asi všetko, nie? Ještě Vanily, Sára. Spolnul si, dobře. No a takže pre mňa to bola proste skupinka ľudí a ja milujem proste sa spoznávať s novými ľuďmi, takže pre mňa to bola práve tá jednoduchšia časť, sa s nimi začať zoznamovať, rozprávať sa s nimi. Trošku mi hrklo, keď som si uvedomila, že som v podstate najmladšia, pretože veľa ľudí tam vyzeralo ako taká Veru, ako typli by ste jej 33 rokov. Ja vôbec, ja keď som ju videla, tak som typovala takých 23 a potom mi povedala, že má syna a ja, že prosím. Takže som bola taká prekvapená, zrazu jediná Slovenka, ešte si hovorím, že kurník šopa, druhá polovica ľudí, alebo polovica, 1/3 ľudí vlastne nebola na tom nástupišti, takže sme nevedeli, kde sú, čo sú, kto tam bude. Takže bolo to neskutočné a vlastne sme si podľa mňa ani jeden z nás neuvedomovali, že už to začína.
No, u nás to začalo taky na tom nádraží. Nás pouštili jako jednoho po druhém, ať přicházíme na nástupiště a teď záleží, v jaký jsme přišli fázi, kolik tam bylo lidí, jak se mezi ně zapracovat. A mně to připadlo jako taková detektivní výzva, jakože jsem se snažil z těch různých útržků, že taky jsem většinu lidí vůbec neznal a snažil jsem se zapamatovat si, co jsou zač, podle různých indicí poznat, jako jestli lžou nebo mluví pravdu, co asi dělají jako za práci a tak. A zjistit, s kým navázat tak jako sympatie takový dopředu, jakože přesně, kdyby se stalo něco nečekaného a muselo se volit. Já jsem viděl jako jen málo těch dílů, který byly, ale jeden z nich byl takový, že se lidi měli seřadit a ty, který byly jako na stranách, tak ty hnedka vyhodili. Takže mi došlo, že jde o to si vytvořit nějaký přátelství, ale nevyčnívat příliš moc, tak jsem chtěl být tak jako nenápadně se začlenit mezi ty ostatní, ale už jsem hnedka jako u některých lidí automaticky začaly vznikat sympatie jako ta chemie, když to vidíš. Některý lidi tě rozesmějí, některý lidi mají podobnou práci nebo podobné zkušenosti, tak tam to skáče automaticky. A i možná první jako lehký antipatie, že když jsem řekl někomu, že dělám umělou inteligenci a ten řekl, že to je úplná blbost a že nic takového jako neexistuje, tak mi to připadalo, že je těžký s někým takovým se bavit po práci a hledal jsem něco dalšího, bylo to těžší. No. Sarah, byly tam antipatie k někomu a říkám, není to vůbec bulvární, ptám se naprosto otevřeně. V ten moment, kdy jste se potkali, když jste vylezli vlastně všichni z toho vlaku a poprvé jste se potkali všechny ty tři skupiny, byly tam nějaký vyloženě antipatie? Nebo byl tam někdo, kdo si řekla, ty vogo, já nevím, no, tenhle člověk mě prostě úplně nesedí, což je, bych řekl, absolutně v pohodě. Keď som prišla asi na to nástupište, tak hovorím, že tam asi 8 ľudí tam chýbalo, alebo 6-8. Takže pre mňa, práve že som nemala s nikým také, že že to nedám. U koho som sa takže trošku zlakla, tak bola práve Danielka, pretože Danielka má ten pohľad. A to mne prišlo, to som sa v živote s nikým nestretla, kto by mal takýto pohľad. Napríklad teraz už ju poznám, už viem, aká je, už mi ten pohľad príde taký láskavý, ale vtedy to bol taký strašidelný pohľad, takže som sa jej bála skôr. Nevedela som, kto je, čo je, potom niekto mi vlastne povedal, že je vlastne asi nejaká moderátorka, hovorím si, kurník šopa, že ja ju nepoznám, že teraz neviem, takže u nej som bola na pozore, ale inak vyslovene antipatie tam neboli z toho prvého, že od nikoho, že som nemala také niečo. Náhodou práve, že som si sadla s ľuďmi, napríklad s takou Vierkou, som strávila celý ten prvý deň vo vlaku, potom sme vlastne išli, a to neviem, či môžem hovoriť, proste išli sme na večeru, išli sme na večeru, takže s ňou som vlastne strávila celý deň, s Robertom som strávila celý deň, takže to bolo super, sme sa nasmiali, takže som bola rada, že práve som sa celý ten prvý deň tak ako cítila uvoľnenie s nimi. Dokonca ma teraz viezol z Markusovho podcastu na aftershow jeden šofér, ktorý s nami ten prvý deň strávil v tom aute. Tak sme sa proste bavili o tom a hovorí, že mu sa dalo stále smiať pri nás, ale že nemohol sa smiať. Tak mi tam hovoril potom nejaké zážitky z toho auta, čo si z toho pamätala. Takže naozaj, že ten prvý deň som práve strávila s ľuďmi, o ktorých by som ani nečakala, že to takto dopadne a takto s nimi strávim. Až tam bol vlastne Peťko, čo je tiež vlastne určitý typ človeka, ktorý nie je úplne bežný v našej spoločnosti. Je to proste taká umelecká duša. OK. Sarah, ty jsi byla hodně viditelná až od nějakého právě, řekl bych, 5., 6. dílu, kdy se to trošku vylidnilo, dostávala se trošku, nebo ta kamera ti konečně a střihači ti hlavně začali dávat čas. Do té doby mně přišlo, že jsi byla trošku tak jako v pozadí, takový trošku neutrální Švýcarsko. Ale co reálně se tam z tvýho pohledu dělo těch prvních v uvozovkách 5 dílů v rámci toho, co my jsme neviděli? Protože opravdu, co já si velmi zřetelně pamatuju, je, když si přišla za tím Petrem, potom, co rozplakal, tuším, Káju a říkáš mu, hele Petře, ale ta Kája jako brečí a teďka tě budou brát za toho zlýho, nebo nějak takhle tam byla ta parafráze, nepamatuju si ji úplně přesně, ale do té doby vlastně jsem si říkal, tyjo, Vanily, no zatím tam moc nebyla, no jako je tam, přežívá, uvidíme, kam to dotáhne. Ja som sa hneď dala vlastne extra do reči s dievčatami, čo som si myslela, že som skôr do chlapského kolektívu, tak v tomto prípade som sa asi lepšie cítila v tom ženskom. Takže ja som bola tak s nimi, riešili sme tam a vlastne som sa snažila v tie prvé dni baviť tak s každým. Mala som veľa podozrení, ten úplne prvý deň som strávila so Sárou, to v tom strihu teda vôbec nie je, čo mi bolo
na jednu stranu aj akože ľúto, lebo tam v podstate začala tá moja hra, pretože u nej som mala na takých najviac percent podozrení, že teda ten zradca by mohla byť. Takže... Než budeš pokračovat, promiň, zeptám se proč. Jednak kvôli gulaťaku, ale tomu som nechcela prikladať váhu. A jednak kvôli tomu, že proste strašne ma ubezpečovala, že to bude v pohode, že ona proste tu bude pri mne stáť a že bola taká, že mi až moc verila, no to sme sa vlastne moc nepoznali, takže som to u nej tak proste nejak cítila. Neviem to nejak extra, ale boli tam takéto malé znaky a zároveň v podstate mi tvrdila, že vlastne neverí nikomu, iba Marcelovi. Takže ja si hovorím, OK, tak ja som to vrala cez povedelnici. Tak proste, že môj teraz cieľ je sa dostať skrz Sáru proste do finále. A strávila som celý ten deň s ňou a v podstate sme riešili vlastne každého a tak. A v podstate mi hovorila iba o tom Marcelovi, že iba jemu verí, takže od toho prvého dňa, alebo respektíve druhého, ako boli zvolení zrádci, tak ja som proste mala Marcela v takom otázniku. Ale potom som začala riešiť proste rôzne iné veci. Ja som mala hrozne zložité teórie. Strašne zložité, podľa mňa také zložité teórie by nenapadli naozaj nikoho. Takže vlastně trošku mě to připomíná takovej jako Honza styl. Áno. To som bola, ja neviem prečo je strašne zložité nad vecami uvažujem a presne to aj hovorím v jednom zostrihu na sociálnych sieťach, že niekedy tie najjednoduchšie veci sú tie najlepšie, alebo niečo také tam hovorím, že si to aj sama uvedomujem, že niekedy zložité nad tým premýšľam. Takže tie prvé dni som bola tak nejak s každým a potom v podstate už to začalo tak brutálne, že škatulkovať. Kráľovská rodina, tak tým som sa nejak extra, akože s nimi som moc extra času netrávila. A keby som mala pocit, že oni sú tak nejak sami, pritom oni nejak extra aj teraz hovorili, že nemali nejak zavreté dvere, ale ten pocit toho nejakého, tej ich sily alebo tej ich zomknutosti tam bol, že akoby sme mali pocit, že nemáme s nimi nič spoločné. No a potom sa to vlastne zlomilo a ja vlastne neviem, že kedy sa to tak zlomilo. Takže hovoríš, že ty si ma od toho, ako tam Peťovi hovorím na hradbách, že dneska pôjdeš ty. Zeptám se, seš i v tom jako osobním životě, nebo teďka v uvozovkách normálním takový jako, jak se dneska říká, overthinker? Akože myslím si, že asi hej, že ako rozmýšľam dosť nad vecami. Ja som dosť vychovávaná k tomu, akože od malička, aby som rozmýšľala jednak aj nad nejakými vecami, aby som vedela napríklad povedať, čo cítim, čo si myslím, proste aby som to všetko vedela za seba dostať von a hlavne, aby som to nedržala v sebe, takže áno. Protože to je třeba to, co Johnny strašně obdivuju na tobě. Celou tu první sérii si zvládnul být opravdu jako analytický, takový, když to řeknu, jako střízlivý. A vlastně zvládáš to i teď. Já třeba se přikláním k tomu, že v rámci té hry bych na tom byl vlastně Sáry opravdu jako ty a taky bych nad tím jako brutálně přemýšlel a za chviličku bych vlastně došel do hodně podobného bodu, ve kterém ty si ten hrad opouštěla, protože jak ten člověk začne hodně přemýšlet, že jo, začne mít spoustu různých jako teorií a všeho, tak vlastně se v tom tak sám jako utopí, že je z toho ve finále zoufalej. A pak cokoliv, a to nemyslím nikterak jako zlé, to jako chraň Bůh, ale vlastně to tě potom dožere ve finále. Je to tak? Byla to ta situace? Možno aj áno, ale ide aj o to, že tým, že ja som si vlastne uvedomila po hre, že ja som to nerobila tak, že som sa nesústredila na jedno podozrenie, ale mala som ich 10 naraz a 10 naraz som ich rozvíjala. Čiže potom niekedy sa mohla stať nejaká maličkosť, ktorú som si potom nemusela pridať do tej jednej z tých teórií a mohla som ju zameškať, pretože som sa nesústredila iba na tú jednu teóriu. Príklad, mala som v teórii Miu, mala som tam Marcela v podstate, mala som tam MJ a Ondru. A tým, že som všetkých týchto 4 riešila naraz, tak v podstate som sa ani na jedného nesústredila 100%. A to mi uškodilo. To je presne to, že myslím nad všetkým a veľa. takže áno, v podstate ma to dobehlo. To je takový to divergentní myšlení, ale mnohdy jsi tam měla takový ty intuitivní vhledy, že všichni byli zacílení na jednu věc a ty si řekla, jak je to správně, ta kamera to hezky zabrala, jako kdyby si dokázala prohlídnout přes ty věci. Ale podle mě je to takový, že občas je těch myšlenek tam spousta, takže i když je člověk jako jistý, čím to je, tak pak to dotáhnutí do konce je složitější. Ale ono, i kdyby si věděla s jistotou, kdo to je, tak
vědět, to je jedna z věcí, ale umět to s tím nějak jako zacházet další z věcí. Kdyby si byla příliš přesná v tom, jak jmenuješ ty správné ligy, tak tě velmi brzo zabijou, že jo? To taky jako není úplně. Však to, ale tak ide tam aj o to, že v akej si pozícii v tej skupine. Ja proste som sa snažila napríklad aj Miu nadhodiť viackrát. Snažila som sa to pred MJom, pred Veronikou, pred viacerými, tam bol tuším, že aj Marcel, pri tom, že ako snažila som sa, ale tým, že v podstate ona bola, ja to volám, takže ona bola také naše slnko pre našu planetu a pre nás, ako my sme akoby potrebovali, alebo bola tak pre ňu, bola taký boh, také božstvo, že ju iba ako označiť, to bolo ako keby by sme proste vyslovili... A to krádeš zrada. No áno, ako by sme vyslovili proste Lord Voldemort, že proste nesmieme vyslovovať jej meno. Takže tam to bolo strašne ťažké tým, že teraz obdivujem Aničku, že v podstate tak isto ťažké je osloviť alebo označiť Danielu. A Anička je v tomto skvelá, ona má skvelú túto povahu. Ja tým, že som sa tam cítila tak na chvoste, tým, že som bola najmladšia, ako by som sa bala sa odčleniť z tej skupiny od toho názoru, že ona je tá najvernejšia, tak som to nedokázala. A keby má možno viac tú silu, tak si ma tam práve že nechá a možno by bola taká, že možno by som aj vedela tých ľudí viac presvedčiť. No ale tým, že som to nedokázala, tak to bola moja chyba. Prostě ja si to uvedomujem. Nepřipadá ti, že Anička je tak vystavená velkému nebezpečí tím, jak dva kola za sebou jmenovala Danielu. Podle mě Daniela už minimálně podle toho, co je vidět z toho zákulisí, tak po ní jde a při první příležitosti se jí bude snažit setnout vás. A ja si myslím, že je, ale není podľa mňa, no uvidíme, či prežije tú kartovú hru. Ak ju prežije... Jsem se tak, že něco propálíme, jenom jsem chci říct, že už jsem se to trochu vyděsil. Podle mě to na 50%. Tak. A ak ju no, tak ako je to 50-50. A ak ju prežije, tak potom si bude musieť dávať pozor iba pri gulatom stole. V noci ju podľa mňa nezavraždia. Lebo by to práve dávalo podozrenie na tú Danielu. Ale ja som sa o tom bavila aj s Danielou, že či by presne, keby že ju takto niekto označuje, že či by ho radšej zabila, alebo by ho nechala. A sme sa tak zhodli, že asi obidve by sme urobili to, že radšej by sme ho zabili, pretože by sme presne potom mohli povedať, že prečo by som zabíjala niekoho, kdo přesně, Daniela používá ten dvojitý bluff a podle mě přesně on je ten typ, že by to zabila z toho důvodu, aby to tak nevypadalo. Že ty dvojitý bluffy dělá už asi po třetí teď. No. Johnny, ty bys udělal dvojitý bluff, jak říkáš, kdybys byl zrádce? O mě všichni předpokládali, že jsem strašně chytrej a tak tam mluvili i trojitý, čtveřitý a pátý. Jakože už se v tom začali jako tak zacyklovat, že v podstatě mi nevěřili, nebo bylo možný vlastně cokoliv, že jsem se sám dal jako zrádce do hrobů a počítal jsem s kým, že tam jsem, ale oni počítají s kým, že s kým počítám, takže tím bluff jako je ten správný. Takhle si to lidi jako neuvažují racionálně, oni mají nějaký podezření a pak se snaží, aby ta realita seděla na to jejich podezření spíš jako to do toho dofitovat, takže když to nesedí na to první, tak bude sedět to třetího. No, ja som mala takúto zložitú rovnakú teóriu som mala na MJ-a a vlastne táto teória zišla z toho, že stali sme na hradbách ja, Mia, Daniela, MJ a hovorím im, bude to niekto z vašej skupiny, akože z tej kráľovskej rodiny. A oni, že cože, že čo? A ja, že áno, že bude to niekto z vás, lebo že stále ste tu a proste že proste bude to niekto z vás. A niekto z vám najbližší. A teraz Daniela sa pozrie na Miu a hovorí hovorí mi, že ale pre mňa si tu ty tá najvernejšia. A Mia sa na ňu otočí a hovorí, no nie, ty si tu pre mňa tá najvernejšia. A že, ale ja ti verím. No a tak vznikla tam takáto ona. Bol pri nás MJ. A na druhý deň ráno neprišla Tereza. A ja teraz v hlave. Normálne, že toto mi neviem nie, že by mi napadlo, že to teda jedna z nich dvoch ju zabila, aby presne to bolo také, že ten dvojitý bluff, že teraz tak ten úplne jednoduchý, že žiaden dvojitý, že proste ju niekto zabil presne, aby dali preč to podozrenie z nich. Ale u mňa bolo, že bol to MJ. Aby to hodil na jednu z nich a presne, aby som si ja potom myslela, že to bol niekto z nich dvoch proste. No. MJ by si ti krásně hodil do toho, jak se vždycky baví s kým, koho pak jako zabijou. Tam on je takový ty poslední rozhovory s kýma lidma vždycky vede, než pak zemřou, když se podíváš. No. Třeba, nebo u všech ostatních mi to připadalo. Je takový, že tam přijde Kyve, nevěřím, zvlášť když se vyřazuje u kulatýho stolu. Je takový, jako že za nima přijde, vyslechne je, nevěřím a pak je odsouzený. No, s tím Marekom to bylo nešťastné. Takže kdyby se mnou přišel MJ takhle večer si povídat před tím kulatým stolem, tak se bojím, že umřu. Chudák.
predzvesť smrti. Přesně takový havran, jako. Mně se moc, že nelíbila ta zmínka o tom racionálním myšlení a Sarah, já se tě musím zeptat, po jak dlouhý době si tak jako, nechci říkat ztratila, ale po jak dlouhý době si přestala racionálně myslet? Jo, jako Já doufám, že jsem myslela do poslední chvíle. Ne, já se ptám jestli teďka zpětně, teď jsem to řekl blbě pěkně, tak teďka se sypou komentáře, ježišmarja. Já jsem to myslel tak, že teďka to vidíš zpětně. Teďka vlastně viděli jsme poslední 2 díly, kde přesně chodíte se Sofií a říkáte, tyjo, my týmy sice věříme, ale pozor, je tady nějaký jako velký otazník, který nám tam jako nehraje. Jak vlastně po jak dlouhý době si opravdu přestala hlídat ty maličkosti nebo dát na tu intuici, jako jsi říkala, že jsi měla s tou Sárou, kdy vlastně hnedka v ten první den ona tě ujišťovala, říkala ti, bude to v pohodě, bavím se s tím Marcelem, to je jedinej ten, komu věřím. Vlastně po jak dlouhý době ti tohleto, a nebudu to slovní spojení říkat znova, ale po jak dlouhý době tě tohleto přešlo vlastně? Ja si akože budem asi stať za tým, že som od začiatku nebola čisto racionálna a mala som tam aj to emočno, to nejaké to vnímanie, aj tej možno nejakej tej energie, presne tá intuícia, tak ja som ostala rovnaká do konca, ale už potom na konci už bolo trošička väčšia prevaha toho emočná, ako tej nejakej inteligencie. Ty máš skvělou intuici, mi připadalo, ale na konci jsme byli víc nevyspalí, byla tam ta emoční zátěž. A navíc po tobě šli a teď tě zradili lidi, kterým si jako věřila, tak to úplně podsekává takovou tu emoční stabilitu tímhlenským způsobem. Ale podle mě si byla konsistentní, co se týká těch teorií. Ty jsi měla spoustu teorií, takový divergentní myšlení, že rozhodíš spoustu ugíček a snažíš se všechny vyřešit jako multitasking najednou. Ale když pak jakoby nemáš tu oporu mezi těma blízkými, ty jsi pořád měla aspoň jednu holčinu, která se o tebe starala, byla takový jako tvoje zázemí, ale je to pak jako podle mě, to je to, co začne ztrácet. Někteří lidi tam pak nemají vůbec nikoho a ty úplně pak pohasnou, jako třeba Petra, když vezme, nebo další. Je to také, že ale napríklad mala som napríklad tú Aničku, je to keď ja som verila viacerým, ja som sa potom vlastne dozvedela až ten posledný deň, že vlastne napríklad taká Veru mi neverí. Takže to som bola potom taká prekvapená, ale my sme vlastne každá mali nejaké iné typy, každá sme si rozprávali vlastne svoje podozrenia, ale napríklad presne, keď som pred nimi nadhodila tú Miu, tak to nešlo ani vôbec sa nedalo pretlačiť. A napríklad aj keď vlastne bola tá vražda mimo konkláve, tak sme tam napríklad iba my sme riešili to, že to nemusí byť proste iba nejaká to víno, alebo takže to proste môže byť hocičo iné. A dokonca tým, že som to mala nakúkané, mne sa stala taká vec, ja vám to tu prezradím. Tým, že som vedela, že takýto typ vraždy funguje, tak jeden deň sa stalo, že ma objal Peťko, ešte keď tam bol na hrade. A ja neviem čo, proste do mňa prišlo. Ma objal z ničoho, on ma predtým neobjal. A bolo to prvé objal, to asi, ale vyžadovalo to tú situáciu, takže ma objal. Je to strašne, som za to vďačná, lebo asi to aj on potreboval a možno aj ja, ale mne nemej do hlavy trklo, že ak je on teraz zrádca, ak ma zavraždil objatím, tak som v prdeli. Tak som bežala za bárou, ktorá bola zrádkyňa. A tam potom k nej prišla aj Mia a ja som sa aj tam skoro rozplakala z toho, že ja som ho objela, takže ak budem mŕtva, tak je to... Jakože to bol jedovatý obětí od zrádce a tak... Ježiš, ale to človek je v takej schýze, že to už fakt hocičo, proste tomu človeku napadne, čo by mohlo být podozrivé, aj blbé objatie, fakt. Já jsem se bál pít pivo Vojty Kotka, my jsme tam měli takovou tu party u ohníčku podobnou, jako vy, jak jste hráli na ty kytary a poprvé se nás tam pozval, jakože hradní pánci zve ty lidi k sobě a všichni jsme věděli, že něco jako otrava a všichni jsme čekali asi 15 minut, než jsme se poprvé napili toho piva, že jsme čekali, že kdo se první napije, umře a nikomu se nechtělo. No já jsem se ani nenapila tam na tom pikniku. Jo, vůbec tak, no tak to, chápeš tam. Přitom to bylo úplně v pohodě, to pití. Mimochodem, Johnny, kdo to u vás tehdy prolomil jako první? Kdo pil jako první? Hele, já nevím, ale jako co se týká jídla, tak jsme většinou já a Maruška jakoby první porušili jídlo, že většinou jsme se nasnídali jako
na svých pokojích a potom jsme měli ty snídaně byly jako částečně fejkový. A tak záleží, jaký jsou lidi. Někteří jako decentně tu a tam něco jako uzobnou, tak aby se neřeklo. Většina lidí jako skoro nic. A my s Maruškou jsme to prostě brali jako druhou pořádnou hobbytí snídaní. Když jsme viděli jídlo, tak jsme se na to brali. Takže asi bych byl mezi těma prvníma, kdo porušili i to pití, si myslím. Co jsem měl pocit, že to asi nebude jakoby ta zrada, jak tam měli všichni, nebyli nějaký označený a vypadalo to, že Vojta, měl jsem pocit, že tohle to jako nepředskýrá, tak pak jsme si to vypili. A Sarah, ty jsi nenapila, protože se zbála, že šlo o ten jed, jo? Nebo? Ja neviem, proste, ale hoci čo, ja som mu neverila tomu hradnému pánovi nič, čo hovoril, lebo si hovorím, že kto vie, aké to na nás skúša triky a tým, že tá naša séria a tie hry boli presne postavené dosť sociálne a dosť také, aby nás postavili aj proti sebe, že tá tímovosť tam bola veľmi náročná. A tak vlastne si ani nevedela, či sa môžeš teraz nadýchnúť, alebo môžeš si teraz proste žmurknúť s očami. Nevieš, čo máš robiť, takže ja som bola z neho tak mimo v takom šoku, že radšej som nerobila nič. No, taky jste měli na začátku distanc, jestli mu vykát, tykát a že takový, jako, že hráči už patříme do jedné skupiny, ale mezi tím hradním pánem je takový jako distanc, který se jako daleko hůř překračuje, že jo? Tak ja som sa s nimi zoznámila v podstate teraz minulú nedelu na podcaste. No, nedivím se. Je tam fakt takový větší rozdíl mezi všema hráčema a hradním pánem, je to velký rozdíl. To už spíš my k máme jakoby blízkýho, protože nás tam pořád nikam... Jo, on je skvelý, ja som ho úplne milovala na tom hrade. Mne sa stále, on jak je vysoký, tak sa mu stáva často, že si búcha napríklad hlavu alebo tak. A išla som na tie raňajky a to vlastne sa počkáme chvíľu pred tými dverami a on nás tam čaká, púšťa nás dovnútra. A išli sme taký, tam sú schody k tomu. A jak som ja išla, neviem, čo som bola, proste som sa asi tešila z toho, že žijem a som cupkala po tých schodoch, že som si tak nadskočila a celú hlavu som si místo, to jedno blbý místo, na který si pak dáváš pozor, přesně vím, který myslíš. Ja som bola, som hovorím, sa ho pýtam, tak som mu rozhrnula vlasy, hovorím, nemám tu krv, nekrváca. On je zlatíčko v tomhle, no. No, tak som trošku osprostila na hrade, ale... A když se podíváte někdy na promítání... Když se podíváte na promítání do kina, tak teď byl třeba s náma taky na tom posledním a má tam dceru a jak je on úplně takový obrovský, jako až monstrózní. A ta dcera taková maličkatá, tak to úplně krásný kontrastu, tyhle dva spolu jsou krásně. Vyzerá to presne ako tie príšerky SRO, ten modrý... Mike a Sally. Zelený, áno, presne. Sarah, zmínila si, že ty vaše hry byly hodně sociální. Cítíš v rámci těch her nějakou křivdu? Protože my jsme vlastně minulý týden tady seděli po té 8 a říkáme si, hele, vlastně jako ta Vanily to asi očekávala, že ten štít teďka po tom, co ho 2krát obětovala pro tým, že by si ho konečně jednou mohla uzurpovat vlastně sama jako pro sebe a být vlastně v klidu. Cítíš to tam jako křivdu, nebo je to za tebe jako OK? Ne. Ja som mala iba v ten deň také, že tie emócie boli také rozhádzané, takže som to možno prežívala trošku viac asi, ako by som to bežne v normálnom živote prežívala. Čo sa týka toho, Marcel mal pravdu. Ten, kto má štít, ide ďalej. Nemyslím si, že to bol neférový súboj. Ja som tam bola trošku v podstate iba rozhodená aj z toho, že vlastne on ešte predtým, ako sa začal natáčať, tak do mňa žduchol, my sme išli prvý. On do mňa začal búchať, ešte predtým, ako nám dali slúchatka, že ideme štít. A ja iba, že čo? Zrazu slúchatka dole a ideme proste sa tam postaviť. Takže vlastne ja som bola úplne v strese, že čo? A štít a v podstate sme sa kľudne, ja viem, že mi neverila, ale mohli sa proste dať, že dobre, poďme pre peniaze, pre skupinu, neurobili sme to. S Marcelom to máme vykomunikované, Marcel je skvelý človek a v podstate preto som už bola aj voči nemu taká, že som si myslela, že to je on, lebo presne som ho tam mala od prvého dňa. Zároveň ma trošku zarazilo aj to, že mi vlastne povedal, že jemu tu veľa ľudí verí a mne vlastne nikto neverí, takže to bolo aj také, že mi to tak, že aha, tak dík. A v podstate ja som ho znovu nepoznala, som ho mimo tej hry, nevidela som, že on je naozaj taký dobrý, taký ňuník aj v bežnom živote, mohol to kľudne hrať. Ja som tiež nie taká sprostá, ako som tam sa niekedy tvárila, takže no. To se připíná Harryho Pottera, jak tam hrajou takovou tu hru a ten s tím jedním okem tam říká, to je asi taková princezna jako já. No. Na hradě není všechno, jak se zdá na první pohled vždycky. No.
Presne tak. Mia je dôkazom, teda Viera, Mia. Mia je úplně mega důkaz tady. A fakt, jak jsi říkala, to s tou sektou mi skoro fakt připomíná. Takový ty rysy, jakože už je to skoro posvátný a že používá ty techniky tímhle způsobem, to nejseš první, kdo na to poukazuje. Je to silné, strašne je to silné. Paradoxne po ukončení show som si to vlastne nezviditeľnila. Tým, že ja som k nej nemala až tak blízko a nemala som mu, že som jej verila najviac, že som mu tam mala proste v tom podozrení. Mňa to nič mi to so mnou neurobilo. Ale keď to vidím teraz vlastne spätne a vidím, čo tam vlastne robí aj v tých spovedelniciach, aj vlastne, ja som ani si ju nevšimala, že tam bulí proste. Hej, ona tam furt proste plače. A ja som si to nevšimala proste, iba keď tam vedľa mňa pri gulátom stole, tak som mu chytila, lebo tak keď vedľa mňa niekto plače, tak automaticky, no to je zase moja povaha. Takže ja som v podstate si to paradoxne začala uvedomovať, až keď to začalo vysielať a v podstate tým, že ja som nemala keby som na Danielinom mieste, tak ja sa z toho asi nespamätám. Reálne, lebo však ona ju tam klame, aj keď už teraz je aj Daniela zradca, tak ju tam ešte oklame. Chápete to? My jsme tady na nějakém tom předchozím podcastu diskutovali, jestli jí řekne, jak je to od začátku nebo ne. A my s Honzou jsme tvrdili, že bude takhle klamat ze strategických důvodů. Napadá a ona ešte potom povie, že vlastne kľudne ma obetuj. A ja opäť Daniela, nie. Taky jsme si tady trhali vlasy z hlavy. No, jaký sú to ty techniky? A ona to teraz tiež musí mať ťažké teraz, keď to proste vidí. Veľa ľudí označuje vlastne za tu nejaká, pritom akože to není zlé označenie, ale tak tu nejak proste hral významnú rolu v tej prvej sérii, ale presne je to žena, my ženy sme také po väčšine, hej, nehovorím, nechcem byť stereotypná, ale tak no chudia proste, no je mi je ľúto tiež. A napadá ti, čím to Mia dělala, že získala tolik té důvěry u tolika hráčů? Ty, jak jsi byla trošku víc odstupu, tak jsi to mohla vidět o kousek líp? Bylo to, myslíš, ten pláč nebo úsměv? Nebo... Ja si myslím, že ona chodila, vždycky ona taká, no veď, ale takto sa s každým rozprávala, s takým tónom, ona si ešte aj tak prikrčí tie ramena, tá yoga a teraz proste nosila tam dosť také ako modrú farbu nosila, často oblečenú, takú ako výraznú modré tenisky, no, takže proste je tam celkovo a proste aj ten pláč, to, že v podstate teda si verný, nezradíš ma a nezabiješ ma a proste, takže to bola tá manipulácia, to bolo to. A mňa štve to, ja som sa pohre vlastne však bavila s Bárou, však s Bárou sme proste v kontakte, Kamky, Slepice, tak sme sa bavili a hovorím, že ty si hovorila nesmete sa. Ty si hovorila Veronike, že podozrievaš Miu, lebo tak ona videla, že Mia je zradca, ale že si poukazovala na ten jej plač. Ale povedala to iba Veronike. Keby som pri tom rozhovorila napríklad aj ja, a tým, že ja som nemala tú Miu na takom piedestali, ako mala Veronika, pretože zase Veronika je veľmi taká ako tiež emočne založený človek. Trúfam si povedať, že možno aj viac ako ja. Tak pre ňu to bolo, že raz ju videla plakať, raz sa jej zosypala v náručí a už ju mala. Už ju mala vo svojich spároch. Už ju nepustila proste Mia. Takže keby to možno viem, tak už zase by to bola iná tá hra, no. On ten pláč je vlastně dost jako kontroverzní téma u vás v té druhé sérii, protože vlastně i Kateřina lomeno Jiřina tě teďka v té 9 vlastně osočí s tím, že pořád pláčeš a že tohleto a pak vlastně, když koukáme celou dobu na tu Miu, tak my jsme tady seděli včera večer a partnerka seděla takhle vedle mě a říká, ježiš, teď ta Mia brečí pořád, taky něco takového může říct, to není možný. Ne, fakt, že na Miu chceš na tebe, no, a přitom... Je to crazy, ja som plakala reálne ten 8. diel a to som ani neplakala pred nimi, to som plakala pri Sofči. Tady som mi hovorila, že proste tady som mala taký ten chvíľkový, že to nezvládam, chcem ísť domov. Pri Sofči bola tam Veronika a ja neviem, ako sa to roznieslo. Akože to nechápem. A potom vlastne som plakala už ten 9. diel, ale to začalo... Ono to je strašne blbo strihnuté. Tam, ja som otvárala gulatý stôl a začala som tým, že som sa podozvedala, čo na mňa majú. Tak som proste na to mala normálne logické, validné argumenty. Bez plaču, suverene. To tam vôbec nebylo, něco takového. No není, to tam není. Bavíme se teďka teda, jenom já jsem to přeslech o té 9. O 9. Jo. A tam ja to začínala ty podle strihu, ale ve skutečnosti... No, podľa strihu začína Ondra. Ale začala som ja.
Lebo ja som vedela, že idem na grill. Takže som vedela, že teraz ich musím presvedčiť o tom, že som nevinná, aby sa keď tak priklonili ku niekomu inému. Takže ja som začala. No a potom vlastne nadväzuje na to Ondra s tou otázkou, že či by ste boli naverbovaní, no tam niečo poviem. A potom vlastne už znovu ide Ondra grillovať mňa. A tam už som preto taká zúfala, pretože on znovu vyťahuje to, čo som sa obhajila. A takéto má klapky, hovorí niečo, čo bolo v prvom dieli pomaly a stále dookola, takže potom sa tam vlastne rozplačem, to už mi bolo ľúto, že už to bolo zúfalstvo. To už bolo zúfalstvo, že mu túto pravdu hovorím a mi neverí. Takže ja som urazená za to, že proste ma osočuje Kateřina za to, že som tam revala, pretože reálne ja som tam pomaly nerevala. Veronika tam plače častejšie ako ja. No, napríklad. To záleží na tom střihu hodně, mi taky připadá, jak to tam prodává, že a zároveň jsem koukal, že i holky vedle mě nějaký říkali, je to pravda a dávají za pravdu těm ostatním, jakoby, a ne tobě v tomhle tom, že co dělá na hradě, když je taková citlivka, když vůbec netušila, do čeho jde a dávají vlastně, když se to dostatečně dobře střihne a dá se tam jenom jak párkrát za sebou pláčeš, vystříhne se to, tak vůbec není vidět, že třeba Mia může plakat daleko častěji a nikoho to ani nenapadne. Vlastně si jenom potvrzujeme ty naše vlastní teorie a zneužíváme to jako takový poloviční důkazy nebo chybějící důkazy, co tam máme. Takže ja som vlastne z toho celého mňa iba vlastne mrzí, že vlastne ja som z toho vyšla ako nejaká blbka citlivá. Pritom akože ja sa za to nehambím. To, že emócie... Jediná říkáš, když jakoby je to Mia a tak to jsi tam řekla nejvíckrát podle mě. Takže iba to chcem povedať, že oni sa teraz hrajú na to, že vlastne ma zachránili z tej hry. A to si hovorím akože domů a zachraňujeme jí, stejně se trápí, jak je věrná, nebo za rádce uděláme jí tu laskavost, že jí zabijeme nebo vykážeme. No. Takže vlastne, ale ako naozaj, že nemám z toho žiadne, to čo tvrdila pani K, pardon, ja nejdem vyslovať jméno. Kateřina Jiřina. Pôjde. Pani K. Ona má vlastně to, že v obojích Kateřina i Věřina, to se nevyhníš. No, takže ja preto mám prezývku pani K, lebo to je úplne najlepšia skratka, aby som nemusela slovo. Tak ona proste tam hovorí, že bude mať nejaké PTSD, alebo čo. Hovorím, jak ja budem mať PTSD, keď ma tu budete označovať a ja vám tu budem hovoriť, že ale nemám nič, som proste zdravá, chodím pravidelne ku psychologičke, už niekoľko rokov som úplne že ready. Takže nemusia sa nikto o mňa báť, to tu apelujem. Lebo mi prišli také správy včera, že mám ťa chuť objať, asi v poriadku a mám kontakt na nejakého dobrého psychiatra. Potom, jak to bylo sestříhaný, jsem měl ty pocity úplně stejný, ale jak jsem tě tam pak viděl sedět předtím, tak jsem mi připadala úplně v pohodě, že si s tím jako krásně. Chvála Bohu, na tomto dieli bol aj psychiatrický tím. A viem o veľa hráčoch, ktorí ho museli proste veľakrát využiť. Čo během té hry. Áno, čo je úplne v poriadku, že sa zosypali spovedelníci a tak. Prosím? Jestli jsi tam chodila za nima, nebo ne? Taky. No, ja za nimi, či som chodila? No, nebo oni za tebou. Počkaj, ale si ma asi dokončím myšlienku a potom sa ma to ešte raz zapýtaš, lebo neviem, na čo sa pýtaš. No, ale bol tam teda ten psychiatrický tím a presne sa niekto pýtal, že či som ako potrebovala ja pomôcť, keď som odišla od gulaťaku a vôbec to tak nebolo, proste ja som odišla, tam stala hneď Bára, ja poviem, že Bára, môžem ťa objať, tak s Bárou som sa objala a prišiel tam vlastne ten psychiatr, ten je úplne že skvelý. A mi hovorí, že si super, že proste ozdoba celej show a vlastne, že proste pohodina. A poslali ma do spovedelnice a nič som s ním neprebrala. Fakt, že on mi povedal, že keby som na tom zle, takže to musí proste zasahovať nejak, ale zase tak to robia iba zbytočné halo, pretože to je super zase do telky. Čo ako úplne akceptujem, no. Musím prijať túto svoju rolu, ktorú som dostala. Je to tak, no. Každý máme takový archetyp, který se tam vlastně zesílí v té televizi, ještě je to tak. No u nás některý lidi využívali často třeba jenom tím, že byli v tom pokoji v takovém jako vězení. I Daniela o tom pak hodně povídá, že to na ní strašně jako zapůsobilo, ještě když byla věrná, jak nemá vlastně žádný vycházky, ten časový režim, nemůžeme sami ani na záchod a tak, to pro spoustu lidí je peklo. Ja som mala návštevu psychologičky v nedelu. Hneď teda, ešte ani sa nezačala hra. A prišla, pretože mne vadilo ale to už je asi známa vec, že proste tam sú zabednené okná. Jo. A ja som závislá na vetraní, ja mám furt aj cez zimu, ja mám otvorenú proste vetračku a potrebujem čerstvý vzduch. A zrazu som tam prišla, tam bolo, jak keby prídem
do hrobu. Jo, hnusnej vzduch. Fuj, tam bol smrad. Ja si hovorím, že ty kokos. Takto. Ale ja som sa nevedela nadýchnuť, takže to som mala takú, že dýchaciu session a potom už proste pohodím. No a to mi aj Bára Adamcová hovorila, že ona ma mala ako zrádkyňu a že vlastne tým, že sa trošku zlakla tej mojej akože úzkosti, čo som dostala z toho vzduchu, že či by som to dala. Takže to mi ako prezradila takúto novinku. No. A to já jenom chci říct, že někteří utekli jako na balkon, ti úplně roztrhali ty věci a vylezli tam od nás na balkon a takže někteří hráči to nesli fakt jako mega těžko. No, mě donesli mi vetrak, ale to mi nepomáhalo. Nepomáhalo mi to. Jako když je smrad zvenku, to potřebuješ mít otevřený dveře a okno na chvilku, si myslím. A nejhorší, máš různě vysoký ty a ty, co jsou u střechy, to měli asi úplně nejhorší, že tam můžou mít ještě jako... No ja som ani balkón nemala asi, podľa všetkého. No nie podľa všetkého isto, lebo však keď mám okno, tak to by som asi nechodila na balkón z okna, takže toto bolo asi najviac také psycho. Tam v podstate tá hra je nič oproti tomu, v akom psychickom napätí ťa drží celý ten štáb a celé to prevedenie mimo tých kamier. No tu nějak zase těžko třeba nes to chození, jak máme ty šaperonky, které nás vodí, tak spousta z nich vodila krásně, ale některý z nich pak byli nervóznější, jako my všichni, jak jsme byli jako nevyspalí a tak když tě třeba jako strčí, tak jako nemyslí to ani zle, chce je popohnat, ale ne, každý prostě zachází jinak citlivě. Některý zachází více a některý méně, tak některé ligy jsou na tady to velmi citliví. No my sme mali, alebo teda ja osobne za seba so svojimi skúsenostiami s nimi, s tými šapíkmi, tak oni boli naozaj zlatíčka. To je, že skvelý, úplne zlatička a fakt každý jeden z nich bol naozaj, že úžasný. Tie prvé dni boli trošku chaotické aj pre nich, lebo nás bolo veľa a tak, ale keď som nejaká povedala, že hej, zabudli ste mi doniesť kafe, tak oni potom úplne doniesli a boli zlatí. Takže úplne fakt za nich som bola rada, lebo naozaj boli skvelí. Taký ľudský by som povedala. Já se stejně jenom zeptám, když ses vrátila z křivoklátu, tak vlastně i Johnny z té jedničky, i kupa dalších hráčů a teďka i vlastně třeba Petr, když se vrátil z té dvojky, říkal, že potřeboval nějaký čas, který se dával do kupy. Ty jsi říkala, že jsi vlastně předtím chodila už psychologovi nějakou dobu. Pomohla ti potom vlastně ta návštěva psychologa i po tom návratu do hry, aby ses v uvozovkách vrátila do toho normálního režimu rychleji? Takto, ja navštevujem psychologičku už od 14 rokov. Mám tú formu presne, aby som sa naučila rozprávať o svojich, alebo zviditeľňovať si nejaké ako svoje veci. Takže pre mňa to je ako prirodzenie si to nejak zviditeľňovať už sama. Okay. Ale teda normálne mala som s ňou sedenie, tým, že ona je od nás z mesta, tak ja mám s ňou online sedenia a mala som po niekoľkých, asi neviem, po týždni alebo po 2 mi to tak vychádzalo zrovna. Ale teda úprimne pre mňa to vôbec nebolo až tak validné, pretože ja som iba hovorila, čo som tam všetko zažila, čo som tam cítila a vlastne to bol úplne rovnaký pocit, ako by som to hovorila napríklad mojej mame. Pre mňa bolo najvalidnejšie to pochopenie a to prijatie a to porozumenie, až keď som sa o tom začala potom rozprávať s mojimi spoluhráčmi, pretože oni to zažili a vedeli to proste nejak tak navnímať a pochopiť tie baby proste moje, čo sme tam boli. Takže ja som sa dala dohromady akože sama, trvalo mi to pár dní, týždeň možno, tak ako úprimne. Ja akože keď som prišla, tak som si poplakala. Máme na rameni, som na Slovensko. Ten zápočet, jestli som to pochopil. No a potom som vlastne, ja som prišla vlastne piatok o 3 ráno v piatok som prišla do Brna a ešte som mala zlatú vodičku, čo mi povedala, že vlastne že príde keď tak pre mňa o 11. na obed a že ma dovezie do Bratislavy. Tak si hovorím, že ježiš, super. A teraz je to z Bratislavy asi zhruba nejakých 2,5 hodiny, 2 hodiny domov. No lenže mi nedošlo, že je piatok a že všetci školáci, študáci idú domov, takže žiaden vlak, nič nebolo. Proste sa nedalo zohnať, takže som zostala do Bratislavy. Teraz, že ako idem domov. Nikto doma nevedel, že ja už som doma vlastne zo show. Chcela som ich prekvapiť proste mamu a tak, lebo ona bola v strese z toho, že niekde do niečoho takého idem. Takže som si zobrala BlaBlaCar, neviem, či to poznáte, proste sú tie zdieľané jazdy prvýkrát v živote, po takom náročnom období, čo som úplne, no to bolo ako, ja som crazy, fakt niekedy mi úplne prepína. Došla som domov a teda poplakala som si, mame dala som jej prečítať môj zapisník, čo som si písala.
Ale tak no, iba som jej proste porozprávala, ale nemá to žiaden pre mňa, nemalo to pre mňa takú validáciu až ako potom to, keď som sa o tom mohla baviť fakt s tými ľuďmi, ktorí to zažili. Pretože oni to vedia pochopiť najlepšie. Takže důležitá otázka, dala jsi ten zápočet? Ano, skoro na plný počet. Jako hnedka po zrádcích takhle přijít a hnedka dát jako čistá zápočet, to něco znamená podle něho. Nemala som na výber proste, lebo už oni to písali vtedy ten týždeň, keď som bola na hrade, tak ja som sa s ňou dohodla už dopredu, že bude mať ako náhradný termín o týždeň, lebo mi nechcela dať o 2 týždne, Takže to bylo jako, že dobrý den, paní profesorko, jedu teďka na týden hrát zrádce na Křivoklát, potřebovala bych posunout zápočet, nebo je takováhle konverzace pak jako vypadá? Jo, tak ja som tým, že som nemala veľa tých seminárov, tak proste som si každého toho učiteľa, alebo takto ja už som si na začiatku semestra navolila rozvrh tak, že aby mi to vychádzalo, aby som vymeškala čo najmenej. Tam sme to mali, že ten súdy týždeň sme tam mali príklad iba 2 hodiny a na liechy týždeň som si dala, že som tam niekedy nemala žiadnu hodinu. Aby mi to tak vychádzalo, že keď tam budem tie 2 týždne, aby som toho veľa nevymeškala. Takže to som mala už dopredu tú logistiku vymyslenú, aj keby ma nezoberú, tak som proste chcela počítať s tým, aby som to potom nemusela riešiť. A potom som si obišla tie učiteľky, ktoré boli pre mňa ako validné, lebo tak niektorým presne, keď som vedela, že budem písať zápočet, tak jej to poviem. Ale nepovedala som, že idem do zrádcov, proste som jej povedala, že proste idem teraz, som sa prihlásila do jedného projektu, ja som to volala projekt, aby som to nevolala show alebo tak, proste do projektu. A je to proste na 2 týždne, že teda sa nebudem môcť zúčastniť. Samozrejme, že niektoré boli veľmi zvedavé, takže či to bude v telke, tak hovorím, že no, že o tom proste nemôžem hovoriť. A koniec. Proste ďalej som to neriešila a ona povedala, že OK, dobre, že tak ti to posuniem o týždeň. No tak o týždeň bolo v podstate pre mňa o tom, že som prišla až o 4 dní na to som písala zápočet. Hustý. No, my se blížíme pomaličku k hodině nahrávání a proto vlastně já se zeptám asi jenom na poslední otázku. Šla bys do toho znova? Je to taková otřepaná otázka, ale opravdu mě zajímá, protože my jsme se i vlastně sami bavili na té premiéře, pravidelně se bavíš s Johnem na premiéře. Jsou tam nějaké věci, které potom zůstanou jenom mezi 4 a 6 očima a tak dále. Šla bys teďka, kdyby přišla série The Best of Zrádci, ti nejlepší z nejlepších. Šla bys do toho? Kdyby som dostala pozvánku, tak všetkými 10. Fakt. Akože ja si myslím, že to je jednak aj tým, že mozog má neuveriteľnú schopnosť vytesňovať negatívne veci a pretlačať tie pozitívne. Ale teda je to fakt neskutočná jazda a nemám inde v živote zažiť niečo také. Je to taký sociálny experiment, ktorý si človek zaslúži, alebo nezaslúži, ktorý človek fakt neokusí len tak hoci kde, takže išla by som do toho hneď, aj keď teda asi nebude taká možnosť, ale už iba touto spomienkou, týmito 2 týždňami budem žiť v podstate do konca života. O pár rokov to bude taká storka, keď to raz budem hovoriť svojim vnúčatám, tak to bude dovidenia. Takže až budou Zrádci série 65, tak budeš říkat, děti, byla jsem v 2. sérii, moji kamarádi byli v 1. My jsme byli ti, kteří udávali trend českým zrádcům. Kurně, já se musím Báro, jestli nás sledujete, já bych chtěl do té 3. Já bych chtěl a budu skvělej. Tak už sa treba teraz prihlásiť. Já furt přemýšlím, jak natočit to video. Nepremýšľaj. Já strašně o tom přemýšlím. Ne, viete, čo som tam, ja si pamätám, že som tam povedala, že som veľmi taká ukecaná a niekedy aj sama sebe vadím. Tam bude vadit s takým hráčem, to budou zajímavý ty konflikty. Podle mě přesně, Bára bude zkoumat tu skupinovou dynamiku, takže být ničím výraznej, odlišnej od ostatních, abys byl zapamatovatelný, aby dokázali pochopit, kdo seš. A tohle je skvělá vlastnost, co jsi řekla, to podle mě je to originální, na té kameře to bude super, tu chcem vidět, vypadá hezky, jestli poleze lidem na nervy, tak to budeme všema 10, jak to tam budou vznikat ty. OK. Přátelé, v oběma vám strašně moc děkuju, doufám, že se uvidíme některou z následujících nedělí zase na premiéře. Sarah, moc děkuju, že jsi z Brna udělala čas připojit se tady do online pražského meetu. Takovou dálku. Johnny, mě vlastně to připomíná, my jsme Honzu z Brna vyměnili dneska za Sáru z Brna. Honza není úplně taký Brňák, on bývá pol hodinu od Brna.
Přátelé, oběma vám moc děkuju, že jste si udělali čas. Je docela paradoxní vlastně, Johnny, že jsme Honzu z Brna nahradili Sárou z Brna. Dál v tom nepokračujme, už to nerozvádějme. Děkuju vám oběma. Sáry, fakt moc děkuju, že jsi udělala čas, že jsme se sešli a pevně doufám, že se uvidíme některou z dalších následujících nedělí. Už budou vlastně jenom 3 na premiéře v kině. Ďakujem za pozvanie, strašne som si to s vami užila, chlapci, bol to krásny večer, takže verím, že sa ešte uvidíme na tej premiére nejakej. Byla si úžasná, díky za vhledy z tvého pohledu, pro mě to je strašně zajímavý. Ďakujem. Johnny, a my se vidíme ve středu zase zpátky s Honzou, kde zareagujeme konečně na celou tu 9. Paráda. Tak mějte se krásně, hezký večer. Ahoj.